Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj wam wyrządzę o tym, że każdy chłop, a i baba, ma w żywobyciu 4 etapy. Podle tego, jeśli wierzy w Mikołaja, albo nie. Ale to więcej tutaj idzie o chłopów, bo przez Mikołaj to jest chłop. Choć po niektóre paniczki się też za Mikołaja przebrykają. Ale te 4 etapy w żywocie chłopa, one są związane ganz z Mikołajem. Tuż posłuchajcie, a jak macie radzi to moi fulani, to mi dajcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Etap pierwszy jest taki, że się wierzy we świętego Mikołaja. Każdy chłop, niż będzie chłopem, to je najprzód dzieciem, potem jest syneczkiem, potem jest synkiem, a dziepro potem nie skorzy, se może dziepro oblyc chłopski galoty. Jak se wspominacie, to na ozajst wszyscy my kiesi hańdowni wierzyli temu, że święty Mikołaj na isto je, że kańsik bywo, a że roz za rok przyjdzie. Prawili nam, że to jest biskup z Miry, że potem się przekludził kańsik na północ, bez mala do Laponije, albo na biegun północny, a tam dycki roz do roka, można miesiąc, można 2, rychtuje prezenty dla wszystkich dziecek na caluczkim świecie. Co by tego 6 grudnia to wszystko rozwiózł. Pomagają mu takowne małe podciepy, co się na nich prawi elfy. Mikołaj to je fest chłop, mo wielkucny bachusz, białą brodę, czerwione lunty, na klepetach, mo czarne poloki, a kole siebie mo diobły. Ale to je taki obraz Rostomili marketingowy, to już wam prawił o tym, bo ten taki prawdziwy Mikołaj to jest biskup z Miry, a on miał być obleczony ganz jak biskupi eny na czerwiono. No ale takiego Mikołaja my, dycki, aspoň moja generacja pamięta, takiego krasnoludka, wielkucnego krasnoludka. Toż ten Mikołaj szykownym dzieckom dowo prezenta, a przeciwnym dowo oszkrabiny ze ziemniaków. Jak idzie, to dycki dzwoni dzwonkiem, a diobły szczerkają tymi łańcuchami, a szmyrają wąglim wszystkie przeciwne dziecka. Takowny Mikołaj przyszł, jak nam było 3, 4, a i 8, a i potem nie skorzy. Eny potem Rostomili się zaczyna drugi etap w żywobyciu każdego chłopa, ale a i dziołchy, synka, bo etap drugi to jest etap, co my w nim już nie wierzymy w tego świętego Mikołaja. Jak no mieba jedynost, albo 2 nost, albo 3 nost, no to już my przestawamy wierzyć w tego Mikołaja, bo nam ktoś grzyk, że to nie ma żaden Mikołaj, eny ujec Francek, co se z nas kupa roków robił błozna, bo się przeblykał dycki za tego czerwonego krasnoludka, a te 2 diobły kole niego to jest ciotka Helenka, a staro ciotka Zofia. Eny se jakieś maski oblykły na gębę, co by ich nie było poznać. A potem Rostomili się zaczyna etap trzeci, a ten trzeci etap to jest taki, że się przeblekamy za świętego Mikołaja. Już nie wierzymy we świętego, ale roki lecą, a jeną 5 a 20, a baj takiemu Władkowi, teraz o nim będziemy kapkę rządzić, urodził się syneczek, a temu syneczkowi już je 4 roczki. Tuż się zaczyna pytać, kiedy przyjdzie Mikołaj, bo mu stażnik prawili, że dycki roz do roka takowny chłop przyjdzie, a jak będzie szykowny, to mu coś ich przyniesie. Starka mu jeszcze prawili, że ten Mikołaj się na niego furt dziwo, kańskie z wyrchu, a jak będzie przeciwny, to psinco dostanie. Tuż mały syneczek czako, kiedy przyjdzie ten cały święty, a mo strach, bo bez mala pospołu z nim idą jakieś szpatne diobły, jakieś podciepy. Tuż syneczek je grzeczny, nic ani nie prawi, ale Borok Władek, jego foter, musi ząść do starego ujca Franka, a pojczać se oblyczki świętego Mikołaja. Ujec pojczo oblyczki, pojczo galoty, kabot, czopkę, brodę, mantel, poloki, ale nic za darmo. Tuż mu trzeba pół litra zanieść. A diobły Władek robi na szachcie, a ma 2 kamratów, co z nim pospołu fedrują na Darkowie. Tuż oni wzięli zmazane oblyczki ze szachty,
wyszmerali gęby wunglim, a łańcuchy wzięli z chlewa. Ani się musieli, bo robili na dole, fedrowali tuż, ani się nie musieli przeblykać, ani się nie musieli myć. Tak jako wyjechali, wyfarali, jak wyleźli ze szola, tak siedli na koło, a zajechali do Władka, schowali się do stodoły, a potem jak już Władek się przeblekł za tego Mikołaja, no toż to oni wzięli sobie jakieś łańcuchy stare ze szachty, a zaszli dzwonić tymi łańcuchami, a dorobiać. Już mieli po 2 piwa w życiu, w lotę, także i baby zaczęli szmyrać. No, ostuda była, sranda była niesamowita. No, to już dobre, to wyszmerali gęby, iść sobie i tym wszystkim baby uciekały, dziecka uciekały, a w tym wszystkim Władków syneczek był rod jak fazol, bo od Mikołaja dostał wawidełko, jakieś autko, a diobły pod ciepy tak skokały, że wyszmyrały wunglim Władkową babę. Ale i tak dostały pół litra gorzołki, bo już im nie było rady. Potem roztomili je etap 4. A etap 4 to jest taki, że się wygląda jako święty Mikołaj. Wiecie, są chłopi, co za młodu przebrykają się za Mikołaja, a potem sami zaczynają wyglądać jako ten święty Mikołaj. Już mają bryle na kinolu, bachuż mają jak się patrzy, a kiedy się nie ogolą miesiąc albo 2, to mają fusy, a te fusy im tak wiszą na brodzie. Wszyscy starzicy, co mają wnuki, a one jeszcze wierzą w Mikołaja, by się mieli przestać golić oto w lecie, co by mieć fusy jak się patrzy. Dziepro jak chłop zacznie wyglądać jako święty Mikołaj, to se wszymnie, że to, co mu prawili hańdowni, to jest gant prawda. We świętego Mikołaja wierzymy wszyscy, potem przestaniemy w niego wierzyć, ale nie skozi, zaś wierzymy. Roztomili prezenty, dobre wieca, dobre słowo, idzie ludziom posyłać dycki, cały rok. Tuż na każdy z nas niech będzie tym świętym Mikołajem, nie inny tego 6 grudnia. Miejcie się pięknie. Jeszcze ta kopytka, tutaj macie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie.